Любовь Ануфриева. Ыджыд пеля кепысь. Мойд. Кольквиж рӧма кепысьлӧн вӧлі ӧтик ыджыд пель, и та вӧсна сылӧн ёртъяс эз вӧвны. Сыысь ньӧти эз повны, а прӧста кытшовтісны бокиті. Кепысь велаліс ветлӧдлыны ӧтнасӧн. Ӧтчыд кепысь исласис лызьӧн. Шурк! Ӧтикысь исковтіс чой йывсянь, мӧдысь, а коймӧдысьсӧ лэбис сэтшӧм тэрыба, мый люкасис сьӧд чуня кепыськӧд. Кольквиж кепысь шлапкысис сы вылӧ, а мӧдыс кыдз тай чилӧстас: «Мый сяма нӧ гондыр ме вылын? Но-ко лэччы, тэ ӧд менӧ няран!» Кольквиж кепысьлӧн пельыс вӧрыштіс. Синлыснас кепысь клоп-клоп вӧчис. «Ме эг нарошнӧ, та менам лызьӧй вывті сюсь», — пырысь-пыр висьталіс кепысь. «Тэ менӧ эн мыжды, ладнӧ? Лэччы ме вылысь, ӧти пеля гондыр да весась туй вылысь, тэ ставнысӧ сӧмын повзьӧдлан!» — равӧстіс сьӧд чуня кепысь. Кольквиж кепысь пондіс видзӧдны вывлань, медым ни ӧти синва войт оз исковт сьӧд чуня кепысь вылӧ да нӧшта на ёнджыка оз скӧрмӧд. Кепысь бергӧдчис да водіс чегӧм лызьнас лым вылӧ. А сьӧд чуня кепысь сувтіс лызь туй вылӧ, ыркӧдчыштіс и тӧвзис водзӧ. Кепысь куйліс, а сы вылӧ чылалісны лым чиръяс. «Вот эськӧ и лоны кӧ лым чирйӧн», — ышловзис кепысь. «Ох, сэки эськӧ менӧ гундырӧн эз шуны». Тайӧ жӧ здукас кыпӧдчис кокни тӧвру. Сійӧ чукӧртіс ӧтлаӧ лым буссӧ, и кольквиж кепыськӧд орччӧн петкӧдчис еджыд кепысь. «Тэ абу гундыр. Му вылас став кепысьыс ӧти пеля. Ми ог сӧмын медбура кылӧй, но и медбура шонтам ки», — шуис еджыд кепысь. «А кыдзи нӧ и кодлы шонтыны кисӧ?» — юаліс кольквиж кепысь. «Ме ислася дзик ӧтнам». «Тэнад лызьыд чегис, но тэ эн шогсьы, ме сӧмын на аддзылі нывкаӧс, сійӧ воштӧма кольквиж рӧма кепысьсӧ. Гашкӧ, тэнӧ? Сылӧн ёна кынмӧма киыс. Тэ верман шонтыны сійӧс, а нывка босьтас тэнӧ гортас». «Збыльысь? Сійӧ меысь оз повзьы?» «Кепысьясысь оз повны, наӧн нимкодясьӧны. Мунам?» «Мунам. А кыдзи нӧ сьӧд чуня кепысьыс?» «Тайӧ кепысьыс асьсӧ чайтӧ медся мичаӧн и медся бурӧн, но сійӧ оз вермы лӧсьыда шонтыны ки. Кор ӧд пасьталан чуня кепысьсӧ, став чуньыд янасаӧн, и киыд ӧдйӧджык кынмӧ. А ӧти пеля кепысьнад бурджык, чуньясыд сибӧдчӧны да шонтӧны ӧта-мӧднысӧ. А медся ыджыд чунь век торйӧн, сійӧ ӧд верстьӧ нин и оз кынмы». «О, зэв бур!» — радліс кольквиж кепысь. «Кӧні нӧ кынмӧм киа нывкаыс?» «Со сійӧ, пукалӧ южмӧм тола вылын», — вочавидзис еджыд кепысь. Кольквиж кепысь эновтіс чегӧм лызьсӧ лым пиӧ. Бара пӧльыштіс кокни тӧвру, и еджыд кепысь бӧр пӧрис уна-уна лым чирйӧ. Сэсся тӧвруыс ёнджыка на пӧльыштіс, и лымчиръяс, и кольквиж кепысь веськыда лэбисны Танялӧн пидзӧс вылас. Ой, тӧвруыс аддзис менсьым кепысьӧс! Таня крепыда сывъяліс сійӧс. А кепысь бӧрддзис, но ӧні нин шуда здуксьыс. Ми некор сэсся огӧ воштӧй ӧта-мӧднымӧс, шӧвкӧдчис нывкалы кепысь. Сійӧ видзӧдіс, кыдзи енэжысь ньӧжйӧник лэччисны лымчиръяс, да нимкодясис, мый сійӧ ыджыд пеля кепысь.